Ríkisstjórnin ákvað í dag að setja lög á verkfall flugvirkja hjá Landhelgisgæslunni. Boðað var til aukafundar á Alþingi. Engin björgunarþyrla verður tiltæk fyrr en á sunnudag í fyrsta lagi. Myndband af lögreglumönnum í París ganga í skrokk á svörtum manni hefur vakið reiði í Frakklandi. Málið í rannsókn. Stjórnvöld reyna á sama tíma að hindra myndbirtingar af lögreglumönnum. Sóttvarnalæknir telur óljóst hvort hægt verði að slaka á samkomutakmörkunum í næstu viku. Margt bendi til þess að veiran sé að færast í veldisvöxt að nýju. Donald Trump veit að hann verður ekki áfram forseti, segir sérfræðingur í bandarískum stjórnmálum. Trump sagðist í gær yfirgefa Hvíta húsið ef kjörmenn kysu Biden forseta, en hann játaði ekki ósigur. Kveikt verður á jólatrénu við Ráðhústorg á Akureyri í kvöld. Norrlendingar hafa verið duglegir við að setja upp jólaskraut síðustu daga til að lýsa upp svartasta skammdegið. Gott kvöld. Nú stendur yfir á Alþingi fundur þar sem frumvarp dómsmálaráðherra lög og verkfall flugvirkja hjá Landhelgisgæslunni er til umræðu. Og þar er fréttamaður okkar Ingvar Þór Björnsson. Ingvar, hvenær er gert ráð fyrir að málið verði afgreitt? Já, búist er við að málið verði afgreitt á 10. tímanum í kvöld en þingfundur hófst hérna klukkan 3:30. Önnur umræða frumvarpið fer að hefja svona hvað úr kveðjan sökum þeirrar Það flýti meðferðar sem málið færferða beint í þriðju umferð og síðan vera greitt atkvæði. En það ljóst að staðan hefur verið graf alvarleg hjá Landhelgisgæslunni og því það var engin þyrla tiltæk í dag og ekki heldur í gær. Og þrátt fyrir að þessi lög verði samþykkt hérna í kvöld, þá alveg ljóst að það var engin þyrla tiltæk fyrir en í fyrsta lagi á sunnudaginn. Flugvirkja Landhelgisgæslunar hafa verið í verkfalli frá 5. november og frá því gær hefur ekkert flugfar gæslunar verið tiltækt, þar sem ekki hefur verið hægt að sinna viðhaldi. Á ríkisstjórnarfundi í morgun var ákveðið að setja lög á verkfallsaðgerðir flugvirkja, en einhugur var málið innan ríkisstjórnarinnar. Það mikið mjög miður að ekki hafi tekist að semja í gær eftir sáttatillögu sem var lögð fram vegna ástandsins. En það er auðvitað alveg ljóst að staðan er graf alvarleg hjá Landhelgisgæslunni og þess vegna verður að grípa inn í. Þetta var ekki okkar fyrsta val að setja lög á þetta verkfall. En það er staðan og við verðum bara að koma þessari starfsemi í gang en það varðar hún almanna öryggi og ekki síst öryggi sjófarenda. Já, það er auðvitað alltaf algjört neyðarúrræði að ráðast í lagasetningu á vinnudeilur. Þegar kemur á því að setja lög á vinnudeilur, þá tel ég að það sé tvennt sem þurfa að hafa í huga, annars vegar að það sé fullreynt við samningaborðið og hins vegar áhrifin af vinnustöðum. Frumvarp dómsmálaráðherra felur meðal annars í sér að samninganefndirnar fái frest til 4. janúar til að ná samningum, annars verði deilan lög fyrir gerðardóm. Ég tel að með þessu frumvarpi sem var afgreitt hér í ríkisstjórn áðan sé gengið fram af meðalhófi þar sem aðilar fá tækifæri til fram í janúar til þess að ná samningum en ef það gangi ekki eftir verði skipaðar gerðardómur. En það hlýtur að vera erfitt fyrir formann Vinstri grænna að setja lög á verkfall. Þetta er ekki fyrsta sinn sem ég gerði það. En þetta er aldrei góður kostur og á ekki að vera góður kostur. Enda er það mín sýn að við þurfum líka endurskoða okkar vinnumarkaskerfi þannig að ríkisáttasemjari til að mynda hafi úrræði til að fresta verkföllum þegar deilur eru komnar í hart eins og tíðkast við í nágrannalöndum. En við höfum það úrræði ekki í íslenskum rétti því miður. Að óbreyttu snúa flugvirkjarnir aftur til starfa í kvöld og er gert ráð fyrir að ein þyrla verði orðin tiltæk á sunnudaginn. Uppsöfnuð viðhaldsþörf hefur þó áhrif allt fram í febrúar á næsta ári. Það eru vonbrigði að ekki skyldi nást að semja, en við fagnum því að fá okkar myndi vinnu. Þannig að við erum ána með að það skulle höggvið á þennan út. Flugvirkjafélag Íslands gagnrýnir frumvarpið harlega í umsögninni og segir það brjóta gegn samningsfrelsi og verkfallsrétti. Þá gagnrýna þau samráðsleysi við stjórnvöld og segja óhugsandi að sami verði fyrir 4. janúar á næsta ári. Þess ber að geta formaður félagsins gaf ekki kost á viðtal í dag þegar eftir því var leitað. En hér hjá mér er Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður Viðreisnar. Já, hvernig blasir þetta mál við þér? Þetta blasir þannig við mér að Viðreisn mun styðja málið enda ríkir almannahagsmunir undir en staðin er auðvitað fráleitt. Það er hættu ástand, við vitum það núna að það er takmarkað eða ekkit aðgengi að þyrlum og verður eitthvað áfram.
Þetta er í rauninni boði ríkisstjórnarinnar að þessi ríkisstjórn hefur ekki unnið heimavinnuna sína og fyrir vikið að það er ákveðinu öryggi þjóðarinnar ógnað, lífi sjófarenda, landsbyggðar og landsmanna. Þannig að þetta er graf alvarleg staða en Viðreisn mun styðja málið enda ríkir eins og ég segi almannahagsmunir undir. Hér er Kolbeinn Óttarsson Proppi, hvað hefði ekki verið hægt að bregðast við þessari stöðu fyrir löngu? Já, við erum náttúrulega, verkfallsrétturinn er eitthvað að setja vopn, verkalýðshreyfingarinnar og við erum með þannig módel að við sem myndum setjast yfir samninga sína og þar var reynt til þrautar langt fram á kvöldi gær og eins og maður sá á viðbrögðum ríkissáttasemjara í gær að menn vonuðust fram á síðustu stundu að það næðust samningar. Þannig að staðan náttúrulega bara breytist eða kemur ljós og svo er ekki. Þannig að því miður er þessi staða komin upp að eins og hér hefur nefnt að öryggi sjónarmið kalla bara einfallega á það að það verður að grípa til þessa leið úrræða. En hvernig hefur umræðan verið í eina þingflokks Vinstri grænna? Er einhugur þetta? Við vitum að þetta er erfið staða og þetta er ekki hérna auðvelt að gera en þetta er auðveldara heldur en að vera sjómaður út á Ballarhafi og við vita að þyrlan er ekki að koma að sækja þig ef eitthvað bjátar á. Takk fyrir þetta Þorgerður og Kolbeinn, við skulum segja gott hérna af Alþingi. Já, takk fyrir það Ingvar Þór og þín. Fjórir franski lögreglumenn voru leystir frá störfum í gærkvöld eftir að myndbandi var dreift á samfélagsmiðlum þar sem að þeir sjást berja svartan mann illa í París. Á sama tíma reyna frönsk stjórnvöld að fá samþykkt frumvarp sem setur skorður við myndbirtingum af lögreglu við störf. Atvikið átti sér stað á mánudag í hljóðveri sem fórnarlambið Michel Seclair vinnur í. Hann vakti upphaflega athygli í lögreglu þar sem hann var ekki með grímu eins og öllum skilt samkvæmt sóttvarnareglum. Hann fór þá inn í hljóðverið og lögreglan elti. Myndbandsupptaka á öryggismyndavél sýnir að fyrst var honum haldið, síðan láta lögreglumennirnir höggin dynja ítrekað á honum. Aðrir starfsmenn hljóðversins blanda sér síðan í málið og til frekari átaka kemur. Þá beitir lögreglan táragasi til að þvinga alla í hljóðverinu til að koma sér út. Seclair ætlar að leita réttar síns. Dès que je vois une voiture de police, eh ben je me pose des questions, même si je ne mélange pas tout. Parce que c'est important. Je me suis fait agresser par trois personnes qui ont abusé de leur autorité. On place mon client en garde à vue, on lui reproche des violences sur personne dépositaire d'autorité publique. Donc c'est essentiel et c'est extrêmement grave. La réalité c'est que si on n'avait pas ces vidéos, ben peut-être que mon client serait en mandat de dépôt. On lui reproche une infraction extrêmement grave. Gérald Darmanin, innanríkisráðherra Frakklands, tilkynnti að hann hefði beðið lögregluna í París að leysa lögreglumennina frá störfum. Lögregluembættið hafði þegar verið gagnrýnt fyrir framgöngu sína þegar flóttamannabúðir í París voru leystar upp og hefur þetta atvik aukið þrýsting á að skipta stjórnendur þar. Talsmaður Emmanuels Macron, forseta, segir að honum sé brugðið vegna atviksins. Ríkisstjórn hans reynir nú að koma frumvarpi í gegnum efri deild þingsins sem takmarkar verulega rétt fjölmiðla til að birta myndir af lögreglumönnum þegar andlit þeirra sjást. Gagnrýnendur segja að þetta hamli fjölmiðlum og almenningi frá því að segja frá mögulegri misbeitingu af hálfu lögreglu. Boðað hefur verið til mótmæla vegna þessa frumvarps í París á morgun. Sóttvarnarlæknir hefur fallið frá minnisblaði sínu með tillögum áframhaldandi sóttvarnaraðgerðir og biður ráðherra að bíða átekta. Tölur síðustu daga gefa til kynna að veiran geti verið að færast í veldisvöxt að nýju. 20 greindust með kórónuveiruna í gær, 11 eða rétt rúmlega helmingur voru utan sóttkvíar. Ekki hafa fleiri greinst í rúmar tvær vikur, nýgengi hækkar aftur og eru nú 36 á hverja 100.000 íbúa. Bætt hefur verið í smitrakningateymi almannavarna vegna aukins álags en einhver smit eru enn og rakin. Sóttvarnalæknir segist hafa miklar áhyggjur á stöðu mála. Hann skilaði á miðvikudag minnisblaði til heilbrigðisráðherra með tillögum að lítilsháttar tilslökunum á sóttvarnaraðgerðum. Hann hefur nú sett þær á ís og biður ráðherra að bíða með endanlega ákvörðunum framhaldið. Hann segir að lítið, ef eitthvað, verði hægt að slaka á verði þróunin áfram sveipuð. Minnisblaðið var því ekki tekið fyrir á fundi ríkisstjórnar í morgun. Þar voru ekki ræddar þessum fundi, þar voru ræddar hins vegar í ráðherranefnd í gær. Þar sem við fórum í raun og veru yfir stöðu faraldursins og það er alveg ljóst að við höfum kosið að vera á aðeins öðrum stað núna. Því við erum aftur farin að sjá þeim fjölga sem hafa smitast sem er áhyggjuefni. Þannig að það var tekin ákvörunum það í gær að bíða í raun og veru með ákvörunum framhaldið þangað til eftir helgi þegar við höfum svona betri mynd á þróunina. En
Ég verð að segja það, ég hef áhyggjur af því að sjá þessa fjölgun smita aftur. Sóttvarnalæknir vill lítið segja hvað fólst í tillögunum eða hvernig þeim verði breytt haldi ástandið áfram að versna. Forsætisráðherra segir að mjög hægt þurfa að fara í afléttingu. Ef við hefum séð faraldurinn halda áfram eins og hann var bara fyrir viku, þar að segja að fara niður í raun og veru dag frá degi og hlutfall þeirra sem eru í sóttkví fara upp, þá værum við væntanlega að taka afstöðu til þess núna og ákveða að fara í frekari tilslakanir, en það er því miður ekki stað. Nú ætla ég ekki að segja til nákvæmlega hverju má búast við, en ég get þó sagt það að eftir helgi munum við funda aftur. Núverandi aðgerðir eru í gildi til annars desember sem er komandi miðvikudagur, þannig að við ættum að sjá hvert stefni strax eftir helgi. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, segist yfirgefa Hvíta húsið 20. janúar ef kjörmenn kjósi Joe Biden. Sérfræðingur í bandarískum stjórnmálum segir hegðan Trumps einstaka í sögunni. Hann sé fyrst og fremst að safna peningum til að greiða fyrir reikningin fyrir forsetaframboðið. Donald Trump hefur ekki enn játað ósigur í forsetakosningunum í byrjun mánaðarins. Í gærkvöld var hann spurður hvort hann myndi ekki yfirgefa Hvíta húsið ef kjörmennirnir myndu kjósa Joe Biden miðjan desember. Certainly I will. Certainly I will. And you know that. But I think that there will be a lot of things happening between now and the 20th of January. A lot of things. Massive fraud has been found. Engar sönnur hafa verið færðar á þetta. Trump skammaðist svo í einum blaðamanninum sem spurði út í málið. Between you people, don't talk to me that way. You're just a lightweight. Don't talk to me that way. I'm the president of the United States. Don't ever talk to the president that way. Hann alltaf búin að gera sér grein fyrir því að hann verður ekki áfram forseti að öllum líkindum. Friðjón segir að hann sé líka að halda stuðningsmönnum í Georgíu við efnið en þar verður kosið mikilvæg öldungadeildarþingsæti í janúar. Og svo snýst þetta peningasöfnum hjá honum, bara að safna upp í kosningaskuldir. Friðjón telur ólíklegt að óvæntir hlutir gerist þegar kjörmennirnir kjósa forseta. Í allri sögunni hefur það bara tvisvar sinnum gerst að kjörmaður hefur kosið fulltrúa hins flokksins. Þannig að það er mjög hæpið, en menn skildu aldrei segja aldrei. Friðjón segir hegðun Trumps eftir kosningar einstaka. Hún hafi haft þau áhrif að traust á kosningakerfinu fór úr 66 í 35%. Þannig að helmingur þeirra áður mistu traustið á kerfinu vegna þess hvernig Trump og hans stuðnismenn töluðu. Og það er grav alvarlegt mál því að kerfið okkar, lýðræðiskerfið, byggist á trausti, engu öðru. Annar hluti auglýsinga herferðar sem miðar að því að kynna Ísland sem áfangastað fyrir ferðamenn fer í loftið eftir rúma viku í Bandaríkjunum og Evrópu. Fagstjóri hjá Íslandsstofu segir að eftir jákvæða fréttir af bóluefni hafi stöðugt fleiri slegið inn leitarorðið Ísland á netinu en samkeppnin við aðra áfangastaði sé hörð. Eftir að kórunuveiru faraldurinn skall á ákvæðu stjórnvöld að ráðast í markaðsátak til þess að kynna Ísland sem áfangastað og verja til þess 1,5 milljarði. Fyrsti hluti herferðarinnar fór í loftið í sumar en þar var útlendingum búið að taka upp eigin öskur sem heyrðust síðan úr hátölurum á 7 stöðum á Íslandi. 8. desember næstkomandi fer svo næsti hluti herferðarinnar í loftið. Og þetta er bara næsta aðgerð í þessu stóra markaðsverkefni Ísland saman í sókn sem hófst í vor. Og aðgerðir hafa miðað að því að viðhalda áhuga á áfangastaðunum meðan ferðatakmarkanir eru í gildi. En svo erum við einnig tilbúin með aðgerðir í janúar og erum síðan undirbúa stóra aðgerðir sem fara í gang þegar bókanir og ferðir hefjast á ný. Þessi hluti núna þetta er svona aðlega til að minna á Ísland. Já, það er mjög mikilvægt að viðhalda áhuga á áfangastaðunum og við erum í harðri samkeppni og við sjáum að leita fyrirspurnir þær eru að aukast núna töluvert í kjölfarið á fréttum af bóluefni. En leita fyrirspurnir þeim eru að fjölga líka varandi aðra áfangastaði. Þannig að þetta er mjög mikilvægt. Herferðin mun fyrst og fremst birtast á samfélagsmiðlum og öðrum stafrænum miðlum í Bandaríkjunum og Evrópu. 22.7 meters of Icelandic joy awaits you. En með þessari herferði eru ekki beint ætlast til þess að fólk bandi sér flug til Íslands bara strax á morgun? Nei, við sjáum að fólk er að fara að leita meira en bókanir eru ekki hafnar af krafti. En þegar það mun gerast þá ætlum við að vera tilbúin með stóra herferð. Þingmenn í Taívan slógust og kostuðu svína inniblum hver í annan á þingi í morgun. Ástæðan var deila hvort leyfa ætti innflutning á kjöti frá Bandaríkjunum. Landstjóri Taívans Su Shengsang ætlaði að halda stefnuræðu svínakjötsframleiðslu þegar stjórnarandstæðingar tóku upp mótmælaskildi. Síðan hentu þeir inniblum úr svínum í ræðustólinn og fengu þeir svo jafnharðan til baka.
Ekki voru allir sáttir við slíka sendingu og kom til slagsmála. Óanægjan helgast af því að ríkisstjórnin hefur ákveðið að aflétta banni á innflutningi á svína- og nautakjöti frá Bandaríkjunum frá með næstu áramótum. Það á meðal annars við gripi sem fá efnið raktopamín sem eykur vöðvastærð og þarafleiðandi kjötframleiðslu. Slíkt kjöt til dæmis bannað í Evrópusambandslöndum. Afléttingin forsenda þess að ríkið nái tvíhliða viðskiptasamningi við Bandaríkin. Stjórnarandstaðan gagnrýndi þetta harlega en fékk í staðinn gagnrýni frá stjórnarliðum fyrir matarsóun. Friðrik Sigurðsson þroskaþjálfi og fyrrverandi framkvæmdastjóri Landssamtakanna Þroskahjálpar er handhafi fyrstu kærleikskúlunnar í ár. Viðurkenninguna hlýtur hann fyrir frumkvöðlastarf í þágu réttindabaráttu fatlaðs fólks. Það stjórn styrktarfélags lamaðra og fatlaðra sem veiti viðurkenninguna. Kærleikskúlan skipar stóran sess í fjáröflunarstarfi félagsins og rennur ágóðin til sumarbúðana í Reykjadal. Liðsfélagar sjónvarpsþáttanna með okkar augum komu Friðriki á óvart í morgun þegar að þau afhentu honum fyrstu kærleikskúluna fyrir utan vinnustað hans. Mikið langa mig til að tungsa ykkur. Kvenfélagskonur hófu fyrir skömmu sólarhringsbakstur í tilefni 90 ára afmælis Kvenfélagasambands Íslands. Með í baksturinnum Sólveig Klara Ragnarsdóttir, fréttamaður. Já, mér var hent í hanska og svuntu og skipur til að leggja hönd á pló. Enda veitir ekki af, því hér verður staðið í ströngu í alla nótt og til klukkan 6 á morgun. Stelpur, hvernig ætlið þið að fara að þessu? Ég held að fyrir bara á svo góðskapin held ég og samvenninni. Það er nóg að taka, það mikið af pöntunum sem við þegar búið að leggja inn. Og hvað ætlið þið að baka? Við erum að baka jólakökur, eða ekki, og körur, kleinur, fer að baka rúbröð. Nú hefur verið að segja svona fréttir af svarta markaðsbraski með sörugraf. Er allt löglegt hérna? Já, sjálfsögðu. Fullvatað eldhús og allt gert með leiði, bæði heilbrigðiseftirlitsins og almannavarna. Nú verður bakað hérna í nótt. Hafið þið engar áhyggjur af svona gæði bakstursins þegar fyrir að líða á nóttina? Er enginn að fara að ruglast á hveiti og sykri? Nei, ég held að koffínin haldi okkur alveg gangandi. Það nú nægur sykur líka, það ekki? Eru bara að byrgja ykkur upp á okkur drykkjum? Já, kaffi og bara allir byrgjar búin að alveg gýra okkur upphaldi fyrir kvöldið, sko. Og hvað eru það að baka núna? Heldum við jólaköku. Já, er það ekki. Þannig við erum með rúsinur, smjör, egg og allan pakkan, er það ekki? Og þú ert að spreja hérna og reyndu búið þetta allt saman, hjálpa okkur hérna. Það veitir ekki af. Neina, mitt besta. Já, allt ekki einn eftir? Nákvæmlega. Og svo eru náttúrulega sörutnar þarna, alveg á fullu að pakka sörunum. Það eru náttúrulega bara, eru það að sjá hversu krúklegar þetta er? Það eru ekkert smá flottar og duglegar, það eru bara þvílík handverk og enda bara eins og við segjum, bökum betra samfélag. Er þetta ekki að vera að byggna á ykkur og ykkar nánustu? Þið nennið eitthvað að baka eftir þetta? Já, ég þóra ekki að segja til það. Ég held að þetta sé bara að koma okkur í gírið, sko. Þetta verður bara að koma núna í fyrsta gíf, svo bara ég verður rétt að byrja. Já, nákvæmlega. Herri, ég ætla að láta þeim sem bjarnagreiða og leyfa þeim að hleypa. Það er á að tendra jólaljósin á jólatrénu eftir skamma stund og þar er Óðinn Svan Óðinsson, fréttamaður. Jú, mikið rétt. Það verður kveikt á jólatrénu hér við Ráðhústorg eftir örskamma stund. Það nú venjan að sé margt fólk og mikið dýrðir þegar kveikt á trénu hérna á Akureyri ár hvert en þetta verður með örlítið breyttu sniði í ár. Er það ekki svo, Ásthildur? Jú, í ljósi aðstæðna þá ákveðum við að það væri óráðlegt að safna saman fólki hérna á Ráðhústorg eins og við gerum árlega fyrir jólin. Nú mánuði til jóla, það orðið svolítið jólalegt hérna á Akureyri. Já, þetta sko jólabærinn. Það alveg yndislega fallegt hérna. Allir búnir að skreyta og bærinn undurfagur. Þið skreytuðu eitthvað fyrr í ár eða ekki? Jú, við ákveðum að skreyta örlítið fyrr svona til þess að kæta íbúana og gesti okkar. Þannig að bærinn full skreyttur, svo má segja, alveg yndislega fallegt hérna. Eigum þá ekki bara fullkomna verki? Þú fengið aðstoðamenn alla leið frá Danmörku þegi, til að hjálpa þér? Jú, með mér hér er Adam Grönholm frá Danska sendiráðinu og þau sískinin hennar Dagmar Elvira og Erik Valdimar Egilsbörn. Þau ætla að hjálpa hennu við að kveikja trénu. Valdi, dembum okkur bara í það. Let's get talking.
gengur vel. Já, nú áttu reyð. Vá! Það er spáð suðvestan átt með hvössum éljum. Gular hríðar viðvaranir eru í gildi vestanvert landið fram á morgun. Hægar á bjart norðaustanlands. Dregur vindi á morgun en áframhaldandi éljagangur sunnan og vestanlands. Hiti í kringum frostmark. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur flytur spá sína þegar Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson hefur sagt okkur fréttir úr íþróttaheiminum. Nú allir leikmenn kvenna landslis Íslands í fótbolta hafi komist heilir frá leiknum við Slóvaka í gær. Þá ekki sömu sögu að segja landslisþjálfarann Jón Þór Hauksson. Íslenska karlalandsliðið í körfubolta í hefndarhug fyrir leiksinn á móti Kósovó í undankeppni HM á morgun. Argentínska knattspyrnugoðsögnin Diego Maradona varð lagður til hinstu hvílu í gærkvöld. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu frétti kvöldsins, ríkisstjórnin ákvaði dag að setja lög á verkfall flugvirkja hjá Landhelgisgæslunni. Boða var til aukafundar á Alþingi. Engin björgunarþyrla verður tiltæk fyrir ná sunnudag í fyrsta lagi. Myndband af lögreglumönnum í París ganga í skrokk á svörtum manni hefur vakið reiði í Frakklandi, málið í rannsókn. Stjórnvöld reyna á sama tíma að hindra myndbirtingar af lögreglumönnum. Sóttvarnalæknir telur óljóst hvort hægt verði að slaka á samkomutakmörkunum í næstu viku, margt bendi til þess að veiran sé að færast í veldisvöxt að nýju. Donald Trump veit að hann verður ekki áfram forseti, segir sérfræðingur í bandarískum stjórnmálum. Trump sagðist í gær yfirgefa Hvíta húsið ef kjörmenn kýsu Joe Biden forseta, en hann vill ekki játa ósigur. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn rúf.is flytur ferskar fréttir allan sólarhringinn. Við minnum einnig á rúf appið fyrir snjalltæki. Þessum fréttatíma lokið og njótið helgarinnar og verðið sæl. Á rúf í kvöld. Kappsmál skemmtiþáttur íslenska tungu. Þar etja þáttakendur kappi í fjölbreyttum leikjum og þrautum. Sko, hugsanlega.